Daniso, ke ura ya borobedi. A o siame go ya kwa sekolong? Mme. Ke tshwere pensele, pampiri le sekere tsa me. Ke ipaakantse go ka ithuta. A re tsamayeng, re thari. Dumelang bana, ka kopo o dulang fatshe. Dumela morutabana, tshwarelo ga ke gorogile thari. Go siame Daniso, tsena o dule fatshe. A lo siame go ka ithuta bana? A lona le dipensele? A lona le pampiri? A lona le disekere? Jaanong, thala khutlo tharo e khibidu. Jaanong, thala sediko se se tala. Jaanong, thala khutlo nne tsepa e pududu. Jaanong, re ka sekolola dipopego mme re dire ditshwantsho. Go siame thata. Tshepelile. Ke nako ya go ikhutsa. Ke tla le bona morago. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to.